յեղաշրջուած Ամերիկիոյ անկախութեան տօնէն, որ կը յիշենք 250-րդ ամեակը։ Ազատութեան նիւթ։ 1949 թուականին Ջոն Քուրիըր անունով անձ մը մարդասպանութեան համար ցկեանս բանտարկութեան դատապարտուեցաւ։ Այսինքն՝ իր կեանքի բոլոր օրերը բանտի մէջ պիտի անցնէր։ Անկէ 20 տարի յետոյ յանձնախումբ մը քով քովի եկաւ եւ որոշեց, որ իր դատավճիռը վերցնել։ Ազատ մարդ էր։ Յանձնախումբը նամակ ղրկեց, բայց ազատագրութեան նամակը բնաւ բանտապետին ձեռքը չի հասաւ։ Անկէ 10 տարի յետոյ բանտի պաշտօնեաներէն մէկը այդ կորսուած նամակը գտաւ։ Բացաւ նամակը, կարդաց եւ վազելով Ջոն Քուրիըրին գնաց, ըսաւ. «Դուն ազատ մարդ ես, հիմա աս բանտէն պիտի ելլես»։ Անի ազատ մարդ էր։ Ամենակարեւոր պատգամը աս մարդուն չի հասաւ, որ ինքը ազատ մարդ էր։ Այսօրս աշխարհի ամենակարեւոր պատգամը շատերու չի հասած, որ Յիսուս Քրիստոս իր կատարեալ գործով խաչափայտին վրայ եկաւ, որ ազատագրէ մարդ էակի մեղքէ, որ մեզի փրկէ դժոխքէ եւ տայ յաւիտենական կեանք։ Շատերու ականջին հասեր է, բայց անոնց կայ, որ սրտերնուն չէ հասած դեռ։ Յիսուս եկաւ, որ մեզի ազատութիւն տայ։ Ինչպէս որ գրուած է Յովհաննու Աւետարանուն 8-րդ գլուխ 32-րդ եւ 36-րդ համարներուն, ինչպէս որ կը տեսնաք հոն։ Եկաւ, որ մեզի ազատէ աս մեղանչական աշխարհէն, սատանայէն եւ մեր մեղանչական մարմինէն։ Եկաւ, որ աս շղթաներէն կտրէ, որ մեզի կը բռնէ այս բաներէն եւ տայ մեզի յաւիտենական կեանք, թէ ով որ հաւատայ չի կորսուիր, բայց հապա յաւիտենական կեանք կ'ունենայ։ Բայց սա ազատութիւնը նաեւ կ'երկարի մեր հոգեւոր կեանքերնուն ալ։ Անանկ չէ, որ Յիսուս եկաւ, որ մարդ էակի ազատէ դժոխքէ եւ յետոյ ձեռքերը ետ քաշեց, բայց հապա, որ հաւատացեալն ալ շարունակաբար հերկէ իր հոգեւոր կեանքի հողը, աւելի Յիսուսի նմանի, աւելի Քրիստոսեայ վայել կեանք մը ապրի եւ կտրէ այդ շղթաները, որ մեզի կ'ենթարկեն մեր մեղանչական մարմինին, աշխարհին եւ սատանային։ Հաւատացեալներ կան, որ հաւատքով փրկուած են, ապաշխարած են, մկրտուած են, սուրբ հաղորդութեան կը մասնակցին, եկեղեցի կ'երթան, կ'աղօթեն եւ ամէն այդ միւս բաները կ'ընեն, բայց իրենց կեանքը դեռ նշուած է, նկարագրուած է տարբեր կապանքներով, կապուած են դեռ աշխարհին, դեռ սատանային, դեռ մեղանչական մարմինին, բայց Յիսուս եկաւ, որ այս բաները կտրէ։ Հաւատացեալներ կան, որ փրկուած են հաւատքով, բայց իրենց կեանքը դեռ կապուած է տարբեր կապանքներու, աշխարհասիրութեան եւ մարդոց հաճեցնելու կապանքին։ Կապուած են քենութեան, ոխ պահելու, նեղուած են վրէժխնդրութեան։ Հաւատացեալներ կան, որ կապուած են իրենց անցեալի մեղքի զղջումի զգացումին։ Այդ ծանրութիւնը իրենց հետ շալկած են քանի տարիներէ եւ չեն կրնար իրենց վրայէն թօթուել։ Յիսուս եկաւ, որ մեզի ազատութիւն տայ ամէն բաներէ, ներառեալ աս բաներէն ալ։ Ուրեմն կ'ուզեմ այսօր աս նիւթը վեր վերցնել, որ Յիսուս եկաւ ազատութիւն տալ մեզի հաւատացեալին աս երեք բաներէն։ Առաջինը՝ աշխարհասիրութենէն եւ մարդոց հաճեցնելութենէն։ Երկրորդ, Յիսուս եկաւ մեզի ազատելէն քենութենէ, վրէժխնդրութենէ, քէն ըլլալէն կամ ոխ պահելէն։ Եւ երրորդ, այդ ծանր մեղքի զգացումէն, որ գիտենք, որ Յիսուս մեզի ներած է, բայց չենք կրնար անոր զգացումը դեռ մեր վրայէն թօթուել եւ անի մեզի կը կաղացնէ։ Մէկ առ մէկ առնենք, մէկ առ մէկ առնենք։ Առաջին, ազատուիլ աշխարհի եւ մարդոց հաճեցնելու կապանքէն։ Վերջերս մեծ մօրս հետ կը խօսէի Եւ անի յիշեց պատգամը, որ դոկտոր Ռոբոֆ Չորբաջեանի հայրը՝ Տիմոթեոս Չորբաջեան, տուած էր շատոնց։ Պատգամի մէջ կ'ըսէր. «Ով որ երկինք նայի, կ'ապրի, ով որ աշխարհ նայի, կը շուարի»։ Ինչ գեղեցիկ, սքանչելի ճշմարտութիւն մը։ Երբ այս բանը մեծ մայրս ինծի ըսաւ, միտքս անմիջապէս Կողոսացիս 3-րդ գլուխ 1-ին 2-րդ համարները գնաց, որ կ'ըսէ. «Արդ, եթէ Քրիստոսի մէջ, Քրիստոսի հետ յարութիւն առիք, ուրեմն վերի բաները փնտռեցէք, ուր Քրիստոս կը նստի Աստուծոյ աջ կողմը։ Վերի բաներուն վրայ մտածեցէք, ոչ թէ այս երկրին վրայիններուն»։ Աշխարհը հրապուրիչ է։ Անի հաճոյք, հանգիստ եւ վիճակ կը ծախէ։ Ո՞վ այս բաները չ'ուզեր։ Եւ այս բաները, որ աշխարհը մեզի կը ծախէ, կը հրապուրէ հաւատացեալները եւ ոչ հաւատացեալներու, որ այս ծուղակին մէջ երթան եւ դատարկի մէջ հոն կը բռնուին։ Հիմա ինծի սխալ մի հասկնաք, հաճոյքը, հանգիստը եւ վիճակը ինքն իրեն մեղք բաներ չեն, սխալ բաներ չեն, բայց եթէ մէկը իր բոլոր կեանքը անոր ուղղութիւն երթայ եւ այդ բաներուն ստրուկ ըլլայ, ան անձը աշխարհին ապրիսին համար կ'ապրի։ Աշխարհին ապրիսին համար կ'ապրի։ Եւ այն անձը, որ աշխարհին ապրիսին համար կ'ապրի, անոր բարոյականութեան ուղացոյցը աշխարհէն է, անոր հրաման տուողը աշխարհն է։ Հաւատացեալը չի կրնար երկու տէր ունենալ։ Կամ աշխարհին ապրիսին համար պիտի ապրի, կամ պիտի ապաշխարէ եւ Տէր Յիսուս Քրիստոսին ապրիսին, պրաւոյին համար պիտի ապրի։ Այս օրինակին տակ կ'իյնայ նաեւ մարդոց հաճեցնելու կապանքը, մարդոց համար ապրիլը։ Հոս կ'ուզեմ աւելցնել, ով որ երկինք կը նայի, կ'ապրի, ով որ մարդոց կը նայի, կը շուարի։ Հաւատացեալներ կան, որ մարդոց ապրիսին համար կ'ապրին փոխանակ Յիսուսի ապրիսին համար, առանց անդրադառնալու, որովհետեւ մէկը դրամ ունի, որովհետեւ մէկը վիճակ ունի, կամ պաշտօն ունի, կամ աթոռ ունի, կամ անուն ունի, կամ մականուն ունի, կամ ազդեցութիւն ունի, կամ շրջանակի մէջ, կամ քաղաքի մէջ, կամ նոյնիսկ եկեղեցիի մէջ, առանց անդրադառնալու անոնց ապրիսին համար կ'ապրինք փոխանակ Յիսուսի ապրիսին համար, եւ ինչ որ ան անձը ըսէ, անոր կը փորձենք յագեցնել փոխանակ Յիսուսին։ Հոս օրինակ մը կայ, որ կ'ուզեմ մէջբերում ընել, որ գործածեցի մի քանի շաբաթ առաջ միացեալ պաշտամունքին անգլերէնով, բայց կ'ուզեմ հոս հայերէնով յիշել։ Անձ մը կար, որ հսկայական սրահի մէջ փիանոյի դաշնակի նուագահանդէս տուաւ։ Դաշնակը նուագեց եւ ելաւ եւ հսկայական սրահին առջեւ կայնեցաւ եւ հազարաւոր անձիկ իրեն համար ծափահարեցին։ Ծափահարութիւն, ուրախութիւն, ապրիս, բայց այն անձը չի խոնարհեցաւ։ Չի խոնարհեցաւ, որովհետեւ ճիշդ այդ սրահին առջեւը առաջին աթոռին վրայ նստած էր իր դաշնակ նուագողի ուսուցիչը։ Եւ ինքը դեռ նստած էր։ Ուսուցիչը ոտքի չէր կայնած եւ չէր ծափահարեր։ Եւ որովհետեւ իր ուսուցիչը չէր կայնած, չէր ծափահարեր, լման սրահի ծափահարութիւնը արժէք չունէր իր ուսուցիչի ծափահարութեան բաղդատմամբ։ Անոր համար չի խոնարհեցաւ։ Բայց կարճ ժամանակ յետոյ անոր ուսուցիչը ոտքի կայնեցաւ եւ ծափահարեց, եւ յետոյ դաշնակ նուագողը խոնարհեցաւ։ Լման սրահի ծափահարութիւնը արժէք չունէր բաղդատմամբ իր ուսուցիչին։ Եւ դասը հոս շատ յստակ է։ Եթէ հաւատացեալը աշխարհին համար պիտի ապրի, ամէնուն ծափահարութեան պիտի խոնարհի, բայց եթէ Յիսուսի համար կ'ապրիս, միայն իր ապրիսին համար պիտի խոնարհիս։ Անկախ թէ աշխարհը ինչ կ'ըսէ մեզի, որ ընենք թէ չընենք, անկախ թէ մարդիկ ինչ կ'ըսեն մեզի, որ ընենք կամ չընենք, եթէ Յիսուսի նայինք, իր ծափահարութեան համար պիտի ապրինք։ Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ Գաղատացիս 1-ին գլուխ 10-րդ համար, որ կ'ըսէ. «Քանզի հիմա մարդիկ կը հաճեցնեմ, թէ Աստուծոյ, կամ մարդոց հաճելի ըլլալ կը փնտռեմ, քանզի եթէ ես տակաւին մարդոց հաճելի ըլլալ կ'ուզէի, Քրիստոսի ծառայ պիտի չըլլայի»։ Ուրեմն կը հրաւիրեմ ձեզի, որ կտրենք այդ մարդոց հաճեցնելու կապանքէն, դնենք Յիսուս այդ առջեւի աթոռին վրայ եւ միայն իր ապրիսին համար ապրինք։ Անոր մէջ մեծ ազատութիւն կայ։ Երկրորդ, ազատութիւն գտնել քէնութեան կապանքէն, դառնութենէ, վրէժխնդրութենէ, ոխ պահելէ։ Ամէնիս ալ ցաւ կրած ենք մէկու մը ձեռքէն, անարդարութիւններ, բամբասանք, դիտողութիւն, եւ անոնց ցաւը դեռ մեր մորթին վրան է։ Ոմանք կան, որ անոր ցաւը կը զգան իրենց սրտին մէջ, դառնութեան ծովի մէջ կը լողան եւ հոն կ'ընկղմին, եւ ոմանք կան, որ ուրիշ դիմացինին հանդէպ ցկեանս դիրք բռնած են։ Այս ցաւը, որ կրես, կ'ազդէ քու ապրելակերպդ, ուր կ'երթաս, ուր չես երթար, որուն կը հրաւիրես, որուն չես հրաւիրեր, ուր կը նստիս եկեղեցիի մէջ, ուր չես նստիր եկեղեցիի մէջ։ Քրիստոնեան կոչուած է, որ այս կապանքները կտրէ, այս դառնութեան կապանքները կտրէ իր կեանքէն, որ այս բաները չազդեն հաւատացեալին։ Եթէ հաւատացեալ մը այս կապանքը ունի դառնութեան, վրէժխնդրութեան կամ քէնութեան կամ ոխ պահելու, նախ եւ առաջ անոր կեանքը սխալ եւ չար վկայ մը պիտի ըլլայ Յիսուս Քրիստոսի համար։ Երկրորդ, իր հոգեւոր կեանքը պիտի խեղդուի, երրորդ, Սուրբ Հոգին պիտի նեղուի։ Հաւատացեալ մը չի կրնար մէկու մը հանդէպ նեղուած ըլլալ եւ քէն ըլլալ ցկեանս, եւ Սուրբ Հոգին իր կեանքի մէջ գործէ։ Եթէ մէկու մը հանդէպ քէն ես տարիներէ կամ ամիսներէ, մի զարմանար, եթէ Սուրբ Հոգին քու կեանքիդ մէջ չի գործեր։ Յիսուս կը հրաւիրէ, որ այս կապանքները կտրենք մեր կեանքէն եւ ազատ, ազատ կեանք մը ապրինք, ազատ այս բաներէն։ Յովսէփին օրինակին նայինք, լաւագոյն օրինակներէն մէկը Յովսէփն է։ Յովսէփին կեանքը շատ լաւ գիտենք։ Եղբայրներուն կողմէն ծիծաղուած, գերութեան ծախուած, տարիներով անարդարօրէն բանտարկուած, մոռցուած, լքուած, բայց երբ ան բարձրացաւ Եգիպտոսի կարգերուն մէջ, հոն բերաւ երկու զաւակ, եւ եթէ կը յիշէք, իր առաջին զաւակին անունը դրաւ Մանասէ, որ կը նշանակէ եբրայերէնով «Աստուած ինծի տուաւ, որ մոռնամ իմ ցաւս կամ վիշտս»։ Իր ամէն կեանքի առջեւը, իր ամէն կեանքի անարդարներուն առջեւ, ցաւերը, ապտակները որ կերաւ, ծեծերը որ կերաւ, լքուած, մոռցուած, այդ ամէն բաներուն հանդերձ անոր երեսին նայեցաւ եւ ըսաւ. «Մանասէ, մոռցայ այդ բաները, որովհետեւ Աստուած ինծի տուաւ, որ մոռնամ»։ Նկատմամբ իր եղբայրներուն ատելութեան իրեն հանդէպ, Մանասէ, մոռցայ։ Նկատմամբ իր եղբայրներու գերութեան ծախեցին իրեն, Մանասէ, մոռցայ։ Սխալօրէն դատապարտուած, Մանասէ, մոռցայ։ Լքուած, մոռցուած, բանտարկուած, մոռցայ, մոռցայ, մոռցայ։ Եւ որ առիթը ունէր, որ իր եղբայրներուն բանտարկէ կամ, ինչ ընէ, կամ դահիճին տանի եւ անոնք սպաննուին իրենց չար գործին համար, ինչ ըրաւ իրենց, փոխանակ իրենց սպաննելու կամ պատժելու, իրենց երեսին նայեցաւ եւ ըսաւ, որ դուք ինծի չարիքի համար ըրիք, բայց Աստուած բարիի համար գործածեց։ Իբր հաւատացեալներ, չի բռնենք այդ անցեալի վիշտը կամ ցաւը, որ մեզի կապանքի տակ դրած է, մեզի շղթայուած ըրած է։ Բայց հապա յանձնուինք Տէրոջը, եւ ինչպէս որ Յովսէփ ըսաւ Մանասէ, մենք ալ մեր կեանքի անցեալի բաներուն նայինք, վիշտերուն նայինք, անարդարութիւններուն նայինք եւ ըսենք. «Մանասէ, մոռցայ, մոռցայ, այն անձը, որ քեզի 20 տարի առաջ ցաւ հասցուց, Մանասէ, մոռցայ, այդ ընտանեկան անդամը, որ քեզի քու վրադ բամբասեցաւ, մոռցայ, այն անձը, որ բան մը ըրաւ, որ քու կեանքի լման ուղղութիւնը փոխեց, Մանասէ, մոռցայ, մոռցայ եւ մոռցայ»։ Բառ մը կայ, որ Պեքային սորվեցուցի, տիկինիս, Ըսի բառ մը կայ, որ պէտք է սորվիս, հայերէն չէ, արաբերէն է, բայց աս բառը քու կեանքը կը դիւրացնէ։ Մալէշ բառը։ You wanna say մալէշ? Ըսի, ինչ որ ըլլայ քեզի, եթէ աս բառը սորվիս, կեանքդ պիտի դիւրանայ, մալէշ։ Քեզի պիտի ցաւցնեն, մալէշ։ Քու մասիդ պիտի խօսին, մալէշ, մալէշ, մալէշ։ Կամ Ռիթա քոյրիկին խօսքով, որ ինքը ալ շատ գեղեցիկ բան է կ'ըսէ Աստուծոյ խօսքէն, վրան ալ լուր ցանէ։ Աս օրինակը կու գայ Չորրորդ Թագաւորաց 4-րդ գլուխէն, եթէ կը յիշենք, Եղիշէ մարգարէ հրամայեց իր զինուորներուն, որ ճաշ պատրաստեն, մէկը գնաց եւ վայրի վարունգ հաւաքեց, եւ վայրի վարունգը բերին, ապուր պատրաստեցին եւ տեսան, պոռացին, ահա աս ապուրին մէջը մահ կայ։ Եւ Եղիշէ մարգարէն ըսաւ. «Քիչ մը ալիւր ցանեցէք վրան», եւ անիկա լման չէզոքացուց, դարմանեցուց։ Մէկը քեզի կը ցաւցնէ, վրան ալիւր ցանէ։ 10 տարի առաջ մէկը քու մասին բան մը խօսեցաւ, վրան ալիւր ցանէ։ Եթէ կեանքիդ մէջ վիշտ ունիս, որ կը գրկես ասքան տարի է, վրան ալիւր ցանէ, որովհետեւ Տէրը գիտէ։ Եւ ինքը կը հրաւիրէ քեզի, որ աս մեր կեանքի կապանքներէն կտրուինք եւ ազատ կեանք մը ապրինք մեր հոգեւոր հաւատացեալ կեանքին մէջ։ Եկէք օրինակ ըլլանք Յիսուսի պէս, որ ինքն է միայն որ իրաւունքը ունէր, անմեղ իրաւունքը ունէր, որ ամենուն դէմ բան մը բռնէ, դիրք բռնէ, բայց ինքը եւ որ խաչափայտին վրայ ելաւ եւ գամերը կը հրէին իր դաստակներուն մէջ, ի՞նչ ըսաւ. «Հայր, ներէ իրենց, քանզի չեն գիտեր թէ ինչ կ'ընեն»։ Հաւատացեալ ենք, քրիստոնեայ ենք, ուրեմն Քրիստոսի պէս ըլլանք։ Մէկը քեզի քու դաստակիդ մէջ գամ հրեց, Հայր, ներէ իրեն, չի գիտեր ինչ կ'ընէ։ Մալէշ, ալիւր ցանէ եւ մանասէ։ Ուրեմն ի միտի բեր ատ ամէն ցաւերը, որ կը գրկես, ատ ոխը, որ բռնած ես այն անձին հանդէպ, որ քու կեանքդ աւրեց, կամ քու մասինդ գէշ բան մը ըսաւ, մանասէ։ Տէրը գիտէ եւ քեզի կը հրաւիրէ, որ ատ ցաւը մոռնաս, որ կրնաս ազատ եւ անկախ հոգեւոր կեանք մը ապրիլ իր փառքին համար։ Ուրեմն առաջին օրէն տեսանք, որ Յիսուս եկաւ, որ մեզի ազատութիւն տայ մարդոց հաճեցնելէն, որ ատ կապանքները կտրենք, որ Յիսուսի համար ապրինք, իրեն դնենք ատ աթոռին վրայ եւ իր ապրիսին համար ապրինք, փոխանակ մարդոց ապրիսին համար, եւ որ մարդոց նայիս կը շուարիս։ Ամէն մէկը տարբեր պայմաններ ունի, բայց Յիսուս մէկ է, իր խօսքը մէկ է, իր խօսքը ճշմարտութիւն է եւ անի չի փոխուիր։ Աստուած նոյնն է երէկ, այսօր, վաղը եւ յաւիտեան, ինքը պիտի չի շուարցնէ քեզի, բայց հապա կեանք կու տայ մեզի։ Ուրեմն Յիսուսի դնենք մեր կեանքի առջեւի աթոռին վրայ եւ իր ապրիսին համար ապրինք։ Երկրորդ տեղը, ինչպէս որ ըսինք, մանասէ, մոռցիր, չարժեր, ծանր վալիզի պէս որ կը շալկես քու կեանքիդ ընթացքին եւ քեզի ծանրութիւն կու տայ, ատ վիշտը որ կը բռնես, ամերիկացիները խօսք մը ունին, որ շատ կը սիրեմ, դառնութիւնը, bitterness, թոյնի պէս է, որ դուն կը խմես, բայց կ'ակնկալես, որ դիմացինը մեռնի։ Դուն կը խմես, բայց կ'ակնկալես, որ դիմացինը մեռնի։ Ատ դառնութիւններն դառնանք, Տէրոջը յանձնենք եւ ազատագրուինք ատ կապանքէն, որ կրնանք ազատ կեանք ապրիլ Յիսուսի համար, իր փառքին համար։ Եւ վերջին տեղը ունինք, Յիսուս եկաւ մեզի, որ ազատէ ատ յանցանքի երկարատեւ զգացումի կապանքէն։ Եբրայեցիս 12-րդ գլուխ, եւ որ կարդանք առաջին երկու համարները, գիտենք, ծանօթ է մեզի, բայց հոն հոգեւոր կեանքը կը նմանցնէ վազքի։ Եւ որ վազքի նմանցնէ, հոն կ'ըսէ, ուրեմն Յիսուսի նայելով, վերցնենք երկու բաներ. առաջին, դիւրաւ պաշարող մեղքը, եւ հոն երկրորդ, ամէն ծանրութիւն։ Մեղքը մեզի պիտի կամացնէ կամ նոյնիսկ պիտի կեցնէ աս քրիստոնեայ վազքէն, բայց նաեւ հոն բան մը կայ, որ մեղք չէ, բայց նաեւ մեր վազքը պիտի կեցնէ, որովհետեւ ծանրութիւն է։ Բաներ կան, որ մեղք չեն, բայց դեռ մեզի կը կամացնեն եւ կը կեցնեն մեր հոգեւոր կեանքին մէջ, եւ ասի աս բաներէն մէկն է։ Ատ յանցանքի զգացումը, որ կը կրենք մեր սրտին մէջ, որ չենք կրնար մեր վրայէն թօթուել։ Շատ յաճախ հաւատացեալներ ամէն տարիքի զիս կը մօտենան, սրտերին բանալով, որ յանցաւոր կը զգան մեղքի մը կամ մեղքերու համար կամ սխալի մը համար, որ գործեցին տարիներ առաջ։ Գիտեն, որ փրկուած են, գիտեն, որ Յիսուս իրենց համար մեռաւ, բայց չեն կրնար այդ յանցանքի զգացումի ծանրութիւնը թօթուել իրենց վրայէն։ Անի իրենց անդամալոյծ կ'ընէ, իրենց հոգին կը տառապէ, կշիռքի պէս, որ կը կայացնէ իրենց հոգեւոր կեանքին, իրենց ուրախութիւնը կը թալանէ եւ իրենց հոգեւոր ծառայութիւնը կը դադրեցնէ կամ կը կամացնէ։ Ընդհանրապէս իրենց կը հարցնեմ, ի՞նչ բաներ կը զգաս կամ ի՞նչ ձայներ կը լսես, եւ որ այս բաները կը զգաս, կ'ըսէ, մեղաւոր եմ, կը զգամ, որ մեղաւոր եմ, թէ գիտեմ Յիսուս ինծի ներեց, բայց դեռ մեղաւոր կը զգամ։ Աստուած ինծմով դժգոհ է կամ նեղուած է։ Եթէ մէկը գիտնայ այս մեղքին մասին, լման վկայութիւնս կը վերածուի, կը վերջանայ եւ անունս կ'աւրուի։ Այս ձայները, որ կը փսփսան քեզի կամ կը լսես, վախնալիք են, իսկապէս վախնալիք են։ Եւ հաւատացեալին վախը եւ մեղաւոր զգացումը կապանքի տակ մեզի կը դնէ եւ շղթայներու տակ կը դնէ։ Կ'ուզեմ քաջալերել հաւատացեալին, քաջալերել ըսելով, որ կը տառապի, հաւատացեալ, որ կը տառապի աս բաներէն, որ աս զգացումները եւ ձայները, որ կը լսես, Աստուծմէ չէ։ Աս ձայները, որ կը լսես, Աստուծմէ չէ, հապա սատանայէն է։ Աստուած քեզի չի քանդեր։ Աստուած քեզի ատ ձեւով չի վարկաբեկեր, չի կտրեր։ Սատանան է, ով որ աս բաները կ'ընէ։ Հակառակորդը, ոսոխը, որ կու գայ եւ քեզի քու ականջի մէջ քու անցեալ մեղքերը կը փսփսայ, գիտնալով որ Յիսուս ներեց այդ մեղքերը, դեռ սատանան պիտի գայ եւ ականջի մէջ պիտի ըսէ, որ կը յիշե՞ս այդ մեղքը, որ գործեցիր, Աստուած դեռ քեզմով նեղուած է։ Սատանան աս բաները կ'ընէ, Յիսուս աս ձեւով չի խօսիր։ Սատանան կու գայ, ինչպէս որ գրուած է, սատանան կու գայ գողնալու, սպաննելու եւ կորսնցնելու։ Ինչպէս որ գրուած է Յովհաննու 10-րդ գլուխ 10-րդ համարին մէջ։ Սատանան կը գողնայ քու հոգեւոր կեանքի ուրախութիւնդ, փսփսալով քու ականջի մէջ քու անցեալի մեղքերդ։ Սատանան կու գայ սպաննելու մեր յարաբերութիւնը Աստուծոյ հետ։ Սատանան կու գայ կորսնցնելու մեր հոգեւոր ծառայութիւնը։ Բայց Յիսուս եկաւ մեզի կեանք տալու եւ կեանք աւելի, ինչպէս որ գրուած է Յովհաննու 10-րդ գլուխ, 11-12-րդ համարներուն մէջ։ Ուրեմն, իբր հաւատացեալներ կարեւորութիւն չի տանք այս ձայներուն, բայց ինչպէս որ գրուած է խօսքին մէջ, այս ձայները սաստենք, գիտնալով որ սատանայէն են, սաստենք այդ ձայները եւ ըսենք. «Ետիս գնա, սատանայ»։ Յենինք Յիսուս Քրիստոսի խաչին վրայ, որ ինքը խաչափայտին վրայ ելաւ, գիտնալով որ այդ մեղքը պիտի գործէիր։ 2000 տարի առաջ գիտէր որ Յիսուս այդ մեղքը պիտի գործէիր։ Եւ դեռ խաչափայտին վրայ ելաւ, սիրով ելաւ, գիտնալով որ այդ մեղքը պիտի գործէիր։ 2000 տարի յետոյ քեզի պիտի չի յանդիմանէ, բայց քեզի սիրով, ինչպէս որ իր ձեռքերը խաչափայտին վրայ բացաւ, քեզի պիտի ողջագուրէ։ Ուրեմն յենինք Յիսուս Քրիստոսի խաչին վրայ, ոչ մեր զգացումներու վրայ։ Այդ գիտողութիւնը, որ Յիսուս ելաւ խաչին վրայ, որ մեր մեղքերը ներեց, եւ եթէ ներեց, իսկապէս ներուած են։ Եթէ Յիսուս մեզի եկաւ, որ սիրէ, իսկապէս մեզի կը սիրէ։ Եթէ Յիսուս մեզի կ'ըսէ, որ մենք իր զաւակներն ենք, իսկապէս մենք իր զաւակներն ենք։ Ուրեմն յենինք Յիսուս Քրիստոսի խաչին վրայ եւ ինչպէս որ կ'ըսէ խօսքին վրայ, խօսքը կ'ըսէ, եթէ խոստովանինք, իսկապէս Տէրը կը ներէ, Առաջին Յովհաննու առաջին գլուխը 9-րդ համարին մէջ, եւ Հռոմայեցիս 8-րդ գլուխ առաջին համարին մէջ, որ կ'ըսէ, որ արդ հիմա դատապարտութիւն չի կայ անոնց, որ Յիսուս Քրիստոսի մէջ են։ Ուրեմն, եթէ Աստուած քեզի չի դատապարտեր, դուն ինքզինքդ մի դատապարտեր։ Եւ սատանային առիթ չի տանք, որ ինքը քեզի դատապարտէ, յենինք Յիսուս Քրիստոսի խաչին վրայ, որ խաչափայտին վրայ մեր մեղքերը ներեց եւ անոր յանցանքը մեր դէմը պիտի չի բռնէ, բայց հապա սատանան անի կ'ընէ։ Եւ հապա յենինք Յիսուս, Աստուծոյ խօսքին վրայ, ինչ ճշմարտութիւններ կայ Աստուծոյ խօսքին մէջ, որ կրնանք անոր վրայ յենիլ եւ որ աս ձայները լսենք կամ աս խորհուրդները ունենանք։ Մէջդ մեղք մը ունիս, որ կը մտածես, որ 20 տարի առաջ գործեցիր։ Ինքզինքդ աս համարները միտքդ բեր, 103-րդ Սաղմոս, որ կ'ըսէ, 8-րդ համարէն սկսեալ Տէրոջը խօսքը կ'ըսէ. «Բարեգութ ու ողորմած է Տէրը, երկայնամիտ ու առատ ողորմութիւնով, անիկա մինչեւ վերջը չի հակառակիր եւ յաւիտեանս ոխ չի պահեր։ Անիկա մեր մեղքերուն համեմատ չըրաւ մեզի ու մեր անօրէնութիւններուն համեմատ հատուցում չըրաւ մեզի, հապա որչափ որ երկինքը երկրէն բարձր է, այնչափ իր ողորմութիւնը իրմէ վախցողներուն վրայ զօրաւոր է։ Որչափ որ արեւելքը արեւմուտքէն հեռու է, այնչափ հեռացուց մեզմէ մեր յանցանքները»։ Արեւելքը արեւմուտքէն խաչի նկարն է ասի, եւ ինչպէս որ Յիսուս խաչափայտին վրայ գնաց, հոն նաեւ մեր մեղքերը խաչափայտին վրայ գամեց, որ մեզի ազատութիւն տայ աս յանցաւոր զգացումներէն։ Ինքը կրեց, որ մենք չի կրենք։ Ինչպէս հայր մը կը գթայ իր որդիներուն վրայ, այնպէս ալ Տէրը կը գթայ իրմէ վախցողներուն վրայ, վասն զի ան գիտէ մեր կազմուածքը, կը յիշէ թէ մենք հող ենք։ Սատանային տեղ չի տանք։ Աս զգացումները Աստուծմէ չեն, Աստուծոյ խօսքը մեզի կ'ըսէ, որ ինքը կը գթայ, կը սիրէ, ինչպէս որ արեւելքը արեւմուտքէն հեռու է, այնչափ ալ մեր մեղքերը մեզմէ հեռացուց։ Ուրեմն, եւ որ աս զգացումները կը զգանք, Տէրոջը երթանք, խաչափայտին երթանք, իր խօսքին երթանք, իր ճշմարտութիւններուն երթանք եւ հոն կը ստանանք իսկապէս ազատութիւն այս կապանքէն։ Եւ հոս վերջին խօսք մը կայ, որ կ'ուզեմ ըսել եւ անկէ յետոյ կը փակենք, կ'եզրափակենք, եւ ասոր նկատմամբ, եթէ Քրիստոս մեր մեղքերը ներեց, ո՞վ ենք մենք, որ իրարու մեղքերը չի ներենք։ Եթէ Յիսուս Քրիստոս մեր անցեալի մեղքերու յանցանքը մեզի հանդէպ չի բռներ, ո՞վ ենք մենք, որ իրարու անցեալի մեղքերուն յանցանքը իրարու դէմ դեռ բռնած ըլլանք։ Եթէ քրիստոնեայ ենք, Քրիստոսի պէս պէտք է ըլլանք։ Ինչպէս որ Յիսուս կը ներէ եւ մեր անցեալի մեղքերը մեզի հանդէպ չի բռներ, մենք ալ իրարու մեղքերը իրարու հանդէպ չի բռնենք, բայց Քրիստոսի օրինակին նայելով ապրինք, ազատ ապրինք։ Յիսուս եկաւ մեզի ազատութիւն տալու մարդոց հաճեցնելէ, քենութենէ, ոխ պահելէ եւ այդ յանցաւոր զգացումէն, որ սատանան կու գայ մեզի եւ կը փորձէ անոր հետ մեզի ծանրացնել, կաղացնել եւ խեղդել եւ կորսնցնել։ Աղօթենք։ Ով Հայր, կը մօտենանք քու գահիդ առջեւ։ Իսկապէս ամէն օր քեզի պէտք ունինք։ Սուրբ Հոգի, ամէն օր քեզի պէտք ունինք, որ աս ճշմարտութիւնները մեզի յիշեցնես։ Առաջ որ աշխարհին ձայնը լսենք կամ ուրիշներու ձայնը լսենք, ով Տէր, քու ձայնդ լսենք։ Դուն մեզի կը շինես, կ'ամրապնդես, կը զօրացնես, բայց աշխարհը մեզի կը շվարցնէ, կը քանդէ։ Սատանան մեզի կը քանդէ, կը փորձէ կորսնցնել։ Բայց ով Տէր, դուն մեզի յիշեցուր քու խօսքերդ ամէն օր, որ կրնանք աս ազատութեան մէջ ապրիլ, յառաջանալ մեր հոգեւոր կեանքի մէջ եւ ամէն օր հերկել մեր հոգեւոր կեանքի հողը։ Եթէ մէկը կայ հոս, որ կը տառապի այդ մեղքի, զղջանքի զգացումէն, տարիներէ, հիմա իրեն այցելէ, ով Տէր, քու երեսդ առանձին ցցուր, թող գիտնայ, որ դուն իր հետն ես, գիտնալով իրենց մեղքերը, դեռ իրենց համար մեռար Յիսուս Քրիստոս խաչափայտին վրայ, իրենց սիրեցիր, կը գթաս, կը ողորմիս։ Փառքը, պատիւը միայն քեզի կը վայելէ, ով Տէր։ Աս բաները խնդրենք քու անունովդ, ամէն։